porus holso-holsoki saibi ibanaa. Mauliate jala puji-pujian ma di pasahat rohanami tuado pamu ali Tuhan. Disarhut dengan dibasam sahat tutikion. Didongani hodo kami sian sudi akka ulon nami sahat di bagasan sadarion. Ima naboy hupatu pahami ulaun parsari matuaon. Natetua nami opung yuda siburian di bagasan tikion. Ali Tuhan nunga jumolo di lapho na tuto namion siya tonga-tonga ni parsauran keluarga nang hami pe siya tonga-tonga ni huriam. Mangiru hami tuho ali Tuhan say homa mangapuli sudik keluarga pinopar ni na tuto namion asa di bagasan arsa ni roha nasida pe boy nasida makilalahon dengan basa ni debata na toktong marahon gogo di nasida laho mamolu satokin parukilon na masa di ngoluna. Suang-songoni nang tuina nami pe Tuhan natongon nunga jumulubor hat hama nami sen parsauran nasida say homa Tuhan manglen gugu di ibana asa margugu ibana mangatusi lomo ni rohani debata naneng pamasaw mo di tonga-tonga ni parnguluan na rapdoh sudi pinoparna la martabata mama Tuhan akka hulong ni rohani pinoparna maradopon ina nami tujuan narion asa tetap di bagasan hahipason dohot rohanatang nasida laho mangatusi jala mamuji pasangapon guarmi nang hami pe Tuhan nakaruas ni huriam nunga walasok kami si panganodok sinumot na dipatupa hasuton nami gabi gogo me Tuhan asa margogo kami laho mamuji pasangapon guarmo siya namamuka nunga pasat kami ulon nami sa ito na mamujungi piano Tuhan say homa manjongjongi di bagasan Kristus Jesus martanya kami tuho asini rohani Tuhan ta Jesus Kristus dot holong ni rohani di bata amata dohot parsauran ito di porbadia ma namadongani jala mamasu masuhamu sadarion rodi saliling nililin na amen. Si dot holong na tuhita buhita mar ay pason di tonga-tongawon di ulaon ni ada ni dat ulaon sari matua kami sian si matua buru marga sirai dot marabok ni roa kami di atas diala permeding ni jatulang namion songoni itu natulang nami say atok mata hibur alana takas do ibegi kami detulangon ngaliling di bagasan parsaitan kapinopar ni detulangon bah kami dang pula gajang madokon hata tu amung walang penghiburan diala tulang namion mga pardono lao kamu akka pinoparna say lam gabi na mahamu kumpak kamu boy hamu mabayan natulangon asa sehat gajang umur na di hari-hari na mangiwo jadi songoni mah hatasian kami si matubur marga sirait melihat jadi padul utama itu tidak melatih Tuhan tak melatih mahitar seluruh ison roh doa kami sian doa sahutani helamun lang lima bapak seluruh apa tadi seluruh doa kami roh gak ada ale padul ngai jauh Tuhan orang kita yang besar kami sanggiat pulang naik halaman di dalam Tuhan main ilabungan surga masuk dengan lima tutup kosongan ini dia hamu pinopan yang tulang amon pada surah mahal perbuatan tulang amon aceh somon orang ibu di tulang amon jadi ada perbadan diham ulan ibu yang mesirang dengan sahutan mohon adong doa pasat kami leku soal angkat dasar secara dengan sahutan soal hatan itu luar mendok titik opa gulang-gulang penghautna dan sesuatu apa pasat kami soal angkat dasar sen bersuruhan setuata manggoki pasu-pasura sohoni sian siluani kami semua tani boru suri na arong 2 tahun pakai mai motor ompar jadi somon hata na perbudi do na yang wa bagak dudung pilo-pilo najar
Sapun alungun di hamu, saya ngatok mak dapat akan najagar. Saat iso lumasat budian tua tulong nang ibuan. Ubat saat kami masuk surat nami, dohot antara nasar. Saya tua tak mengumpulnya sesaat mampu kajian jala tu parhoras. Matu hamu jala. Kami kita jadi boru pas sungai dua turun berduka cita loh. So, Ibsana pe satu-satu nami sulang. Kanang lapak Roma kami doh suhut perkanopan. Jadi nang pesongan ini boru bere di narasaon. Roma hindi sudah di sana sa domba kita. Matahat ko satu-satu tahun. Tuksong dia pegurang na. Muli menorohamu itu lang nami. Dosa muna. Oh, no. Pasatan mo na tuja gue sa buto habit. Oh, no. Ngabe. Dia mo amang boru nami marga sirai na boru paridang idang. Niyan sarong kadohita lawan kopi dulu. Alay pasatan mo bersih-bersih aja sa Tuhan magparilok kau do orang nami. Kalau kami hamu, dia bilas nero hamai. Di pasar Tamura, dia kata nau di Tuhan. Di pasar Tamura sakti dia di sakti hor. Mulai maju hamu kamu baru. Nang soni, para kamu. Ropak roh, semua terlibu sakti pernah di tahu. Tahu dia. Saya dah hamu marga serai, lubi narasau. Dari dia pada untuk orang sok kami nih. Nasa katano, hulapok kami may nasa sa dapat kilala kita. Di pa sa tamo na tutong, sate-sate, di pa sa dahamu, tada sa daroham, pinaparasiray, ng paba narasaw. At kamang baru, say agiyak matuhata. Na palusun ito ham, asa dorong namin asa kami, hula-hula muna sa markasiray. Nang dihamu dongas sa hutan yang nakon namin siray ng buru namin. Gajang maurur-murur bukuan. Sa gajang makumur muna doh tami. Say nuzuma nang diakta pangamuan. Kurang gugut ya tapi gugubay naman. Oh, magmatutup. Mula mah dia muna sa luhok na. Solo satu kuting na tikaras. Nung nga di pasata mo, sati-sati doang kardasak sa doang sa huta nung hujalo kami saat magabi saat matupah horasat matutu nami tulong sa hutan ni buru nami nang tidak marga siray ima do boras do ulos sa ito hatama mangkohi paso-paso na ala ngai jalo kami
kawan Boras Bir do ulos Gabi. kami si Matuan Baru. Budima. Gabi rajanan. Ni dokon dulu muna arongnya aling son itu muta ale ni kita enggak so ni muse so sudah dua ke dinero so ni muse lima nya dua saya pada itu dua paro jadi di arong nami untuk semua dia ke nomor 8 terlalu bisa kami nanya itu muta memang kadang dokon untuk semua dia dan non nalah dalam nang yang non manupahi pagwel ni tulangon nahin na naman dewat taon asa dua asa sedikit menasupa ulang pahot na untuk semua ini yang non na pinatupan ni hada dua di muka nga saya sudah bilang saya bilang na sunat Kami kuasa dengan bahasa Dari mana tu tulang? jadi baru sama kai tak sama kami sian bunga ni sama pusoan narong ni Suwe suwe dua. dua baru satu dan ladung tercerak masak ropak magboto be ropak mengulau dari kasih tung pesa saya dia dari pasak nami dia semua mela baru dah Gabi tulang. Bolo serikat sa opisoran na sa lerong. Bolo statusen na ba di tahun 2002 pasaton namin. Boleh ada tulang. Oh, atau pasal nak jawab. Dihita ala iba pumutuat taruhika di bahasa dayo auma kutu songon ale-ale nila dua-dua na siring habi magdoan di yakakode paksatur dohot ibana ape nunga ditanik ko ibana be manobot di matuhatta jadi kol di makale-alena songon iba sering do iba makatahatay na dua-dua jadi diamu pinaparni na dua-dua saya bujuma kamu songon na dua-dua asa dapat anak kababangan aromak kago songon na dua-dua na manopang don siya tuba na gudang perdalanan niyo saat 2 tahun pas saya buju don baga lulusi don na ang kadiak kanak pon na sudah kamu asa dengan kamu ditinggal honda dua-dua asaya kamu musik tapi songon na nilok niyak kadongan sikat tidak ada daloin na tubuh mga kausak pilon sikat ni hau latong ina tubuh mga bunga-bunga na anggur saya anggur mahamu pinopag ni mana dua-dua asang giat tamu palas ni rohamu si basa da ni rohamu so mo isi na dua-dua madohor pinatito kujur rumah huto pinitapian dunia hamu pinopag ni na dua-dua usima na wak pasaya so mo ni ma di Etena. Nahula Jesus. Oh, lo. Baik Oh, mak. na Usik biasa. na boleh Jesus. Apa mereka kita? Kalau ada perpisahan apa?
malalekon. Saya cuma aku songon letu. Asa songon letu kamu segan yang murna. Asa tong kamu bersih. Asa songon letu mutimak sorima dihamu keluarga besar ni alalekon. Itu bangin namo. Sepatu Pak. Orang kasih toko, seburian jauh mana sulit. Ayo do sok sok kamu mau. Lang naman nongka pabuan. Sok dia be naik pasatun. Horong mahamin lain itu betul. Bema, obat tuh sih. Jadi modal tema nong pinasa muna dihami lima manupai di lupa saribato nang biaka sarikat pe bisa narong lupa satu nami tuh mulas maromo nama caro modal tema jalau memang perbalo sarikat ni sebab kusoran oro napas ngabea kama pertual ni Bapata Upung Juda Siburian Bimana terbaru-baru ibaga satikyo Parjolo majo taro tuan atta ni bata perdegan basai ala dileo dorita salut nai pason dileo sadari roha dileo do akatiruniari lumowi sa tunalapatarotan non babatong tuingan persato kinani jadi arong nang sidohonokku dihamu sa luhukna tanya kamu ngajo lumowi dihamu poparan ni bapak tahun nanti lumowi masih kangen satu siap bulan napos toro hakku dihobang amani yuda oma nagai pemimpin diaka anggino iwotong oma atenang lupang gawian ingot tahun ya kata namio Buru mana lu tuh? Buru mana lu? wala inang nama tua mau lu mana lu ala inang nama tua baru penggabian nanti jadi rohani soal napai ngoton yang anak kota jadi ketika kata nabi tolak inang guna anggon pesatan jadi hopong amani udah ala inang baru menalu napos rohani di haknya dua lumovi do pay dua pay tur tolong langsung amat bawah dua go membina mahamulan alina membina nasosoto ate lumuwi do omak ka na tua na posorohana ni yang mau dipertua ni bapak tahunan non posisi itu turuhana alai boro sunggulak kotik sotu ngadong sonero ina tua-tua berdurung dinalito kate harus jujur unarong berdurung dinalito ya kapertuan ya kana tua ikut jujur dewa disudena ikut jujur juga, anggo so jujur, awalo arong panginohina, manginohna doda. Oke, so ina marufani sikko iringgan yulot tadi pertua di bapak tahun nate. Jadi unak pola so manero ni ka hatai nama tua rupani mangeri siap pun. Ali ngapa soroha? Mola kiula sisongonon tersomalla ro ilo ka hatai nama tua ngedokon. Molo mangeri dolma tak siap juli siap puli do. Uli doa amatan teparan itu juga minat. Mau si kok na tapataro, si kok pamusatu na mula tua ka, udung nabe ganuk bersara-sara di tanpa perserahan. Jadi di son ini kayak kata nami, siap kita nomor doa tuh sakit camatar. Nggak positif turunan,
ikon hatanami ingotomuna jala utusan mon raisak kami poparannya puta tuga si matubang sa kecamatan nate amu pena nuain amba tua hamu ben narohanami kon ho mamu tinggal di Jawa mau tinggal di Jawa jadi ya nak kotom mereka tisoring romet dulu mau lalang utusan arong duli arong anak boru lang bawa benong mana na dulu dia memang pangiduan ikut tinggal doang ho di Jawa dia anak kotai burutai parbatai imana gaya marga tisoring ro manopok tamu emang lu bege berita na joli di kesehatan di bapaon ba so ina batabuna ya tahun udah tua ya mana kiri mah pam nih mana itu dulu udah pek nih tua dia naruh aku orang dong salpu faktor gak bilang mangirip bangu tuh nak tahu nate kepos dorohan amiga jadi bereng ma uline kita nomor 27 dus di rohai dus tai nate jadi hulala dihamula nak di pangaratoan disudai aka kumpulan so masih pas ingot kamu ikon diuton dah sudi kumpulan nate lumovi di hita tugas si matubang nabang kalau dah hita tugas si matubang ko mere lang na mek ko kalau marula sa kecamatan lumovi di aula di Tanjung Lenong olo pocok ini makompak nate uline HP sadanai melurus rohani hita tugas si matubang jadi son arong saut ikupat pahami songon bahwa ada turut berduka cita sudah kita paparan tugas si matubang sa kecamatan bolu mere otik susadian non si pasaton namion bango sian hai mendokon las marohon bajal ate jadi dohon masuk na dua asati timati nova golong-golong ngarahukna otik susadia naneng si pasaton nami tuhamuna saya tuhat na namanggui pasu-pasuna jadi dia mau anak permusik nami dia muna amanai permusik betul aja ede kasihnya seperti sungai Gabriel. Habisian hasuhuton acek las rohan nami akka abang ahaduli akka giduli nami pe multung arong pe akiduli nami son amang natu teta menang sori pada na urcu tung macek las do marhiti di hatamuna hatapura mangulu di dihabi terwima di akang ikon nang iwata kosa luhutna le kamu parbuwe di tangyang muna marhiti puda na uli puda na mangulu di waga satu hari katar polos sami martabat-tabat nanggo di pasu-pasu na pinasak mo tuhami terwubi dan kasiban na basa-basa di bata marhiti na nilatangan muna ng pikiran muna bunga hujalo hami ang giyak matutudak tarbalos sami raja nami ahaduli aka amang doang raja dengan tiwot nang dia kapaniran nami dak tarbalos sami alas ya tuata mo tulong mga sikopan sa lumalipat ka na sikak na dong na pinasal
bago nama hatu na natubo dia karulan bahora semua dulu kami aka nama jalo lam juga dama di hawu raja para sematu bang arum sikat inakan nama dan songonima hata mulate lah Isi pangin awin na multi yung nakalimutan ko baru ako. Belum. Ano ba? Gadong na tayo di ngaon. raja di lewat tubuh nami nang dipungan pa para sematu bang anak lumuluna hingga itu raja di pengupay ngotok kami dang nagabi halani hula-hula itu mulate madang burkon untuk suami di pasatan jabar juh di dok warna titin mati nompak golang-golang parla suami pinasa ni hamnya kahula dohi dan marang tubuh gua pas-pasuna tuh hatta mana bang ke pas-pasun jalo mak jabar mana poli mulate Gabi. ya iya Ya kami sudah binaw ng multi yung naman panghagat. Bamis di Las Pasar. Sabi, Kami dari yo, ramajalo pangapos sa kampapo kamuma. Apa may di abaramu di subajujumu jala nungasip pululaw ta di ulaw sarimatua ni amang buru namion ba asahat puhamuma kahata nauli hata nadinggan dukuk penian no masasahat puhuria las taruhonot ta mamang buru pingala persatak sinani ala so kata ni na tua-tua mada honor nami amang buru Grabe ito lang. asa harbagan may na dalat tuhuta balatuk dalat tujabu akahata nauli hata nadingkan akapasu-pasu na pinasahat ni hula-hula muna apu hamu may maratongan ni jabu Mulai tema ditulang namin na papuhon hata gabi hata horas. Adorok su upasa tami pangapur. Dus maro hata kita sudah perempat tadi mobil suto lapa mangapu. Dihamua kadang sautan nami, ama nami nang ina nami makolong yami. Mulai te makka inang, mulai te makka mang. Dia kaharomuna narodot didikyo lopak do tami di ulos sari meduo. Di pasar amudo tikimuna, di pasar tamudo akado duhuk ni adat. Mulai te mak hula-hula nami tulang marubuk nami tulang mayhuk nami bona tulang doh bona nyari do sude hula-hula nama hamarang di mulai te makaraja nami nunga apebe tu hami akapas-pas munai apon nami main saunari asa emesi soraja menjadi tujuh yuk sude akapas-pas munai karaja nami saya macam ma partot dion madudu harbang madala tuhuta balatu kaya tujabu sudia kata na udah tanda dengan kapas pasumuna apol namanya partongan jabu madudu saat sudu satu bute kegaras nunga sah be hutalo habe nunga sah be di pasar tamu akapas pasu habe saat magabe saat ma tupar horasa maulah ma dihamu tulang nami nang disudi hamuna betina berikan waktu dan tempat kepada kami muda-mudi Sungai Dua. Saya mewakili dari muda-mudi Sungai Dua mengucapkan turut berduka cita atas berpulangnya orang tua kami ke surga. Kiranya keluarga yang ditinggalkan ikhlas dan tabah menghadapi semuanya. Kami di sini dari muda-mudi Sungai Dua ingin memberikan sedikit seperti rasa turut berduka cita kami kepada keluarga ataupun ibu orang tua kami. Kiranya saudara dan ibu kami menerimanya dan kiranya bermanfaat. Sekian dari kami muda-mudi Sungai Dua. Terima kasih. Salam. halo Kekuatan serta penghiburan
saya lomang musutai si polisi panagoi madongan Yesus susita mana saya natalu musui akan namanya manggalo musuh songon Tuhan naradatai idona hundul rapot Tuhan di habang sana di surgai saya lomang musuh tai musuh si polisi pangagai madongan Yesus susito monang saya natalu musui akan namonang magalo musuh songgok Tuhan daradatai idona hundul rapot Tuhan di habang sana di surgai Haleluya ki huruf lima Haleluya Wulan Yesus do Wulan dong aku Ai mana pasona kona Ikon satoto Hiuratoku Molorapon Yesus sialang Molorapon Yesus sialang Sonang humolus Molosan diiring Yesus Tuhan ginjape sataru Doan oni Tuhan kuat Doan oni Tuhan kuat Di nama do
Orang Yesus dong, Dihamuna pagparang ni anak taon, lumubig wala inang burupang gabihan. Arong do ison isupasado ni Huria. Siyan Huria hakabibi kapuk telaya. Jadi diala inang ison, otik ina rupani na polasi pujiyon. Otik na polasi hataon, durang na polasi pujiyon. Otik susarit no pasatabion las nawani inang nagjalwade. Ya sa doon na son nagatuan, titik tinoba ben na, ay gurang besofuna. Otik susarit no pasatabion siyan tonga-tonga diuriat ka. Kasi ituat teman mengui paswa pasuna. Boleh ada mah. Ina pola Penil do ina kami si pasama. Dia ni bahawa nanti banyak dia do di back kamu pemeraton bahwa namanya dengan pasal kita ni jadi dia lo akan ini mata tokok di mana dua bagian begitu hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan nama untung be bapak namanya mana punahon Kuriana ada bibi kasih telede di pemeraton mudo bapak namanya laut dengan apa satoknya ini perkembangan itu dipujian jadi masalah seru situ tuh rohanami dia lagi hamuna sadukna ya ka apa yang nami na tuhamu nang bicara muna kata na dohong naima si titik masih kopang kolang kopang arauna soni be na bui tarpatupan yang sudut dihami setuan tama menggoi pasu-pasuna nah jadi terus Dari Divinitas yang nomor bukit nomor 724. Nasa Joma itong mate itong mago si Bukit. Asatung dengan musik. Dan ikodo gabi bake jalan ikodo malake. Marhite-hite goarni debata ama anak doho todi porbadia amen. Dido ohata ni debata nunga tarbodut hamatian tubagasan hamonangan. Alay dosa ido sorok ni hamatian jalapati ido gogo ni dosa. Alay mauliate ma tu debata nang mangalehon hamonangan tuhita. Marhite-hite tuhata Yesus Kristus. Amen martan yang mahita. Alay Tuhan Yesus Tuhan nami mangasahan holong ni rohami marningot pakokopomu nabadei ubahen na rohami tujolong pasahaton arsa ni rohanami tuho si pature jala si pamuluhami di dahodo hami na marsak jala na martuktuk kian paado-padok dongan nami na sirang siak kami sinirang ni hamatian mariluilu do mata nami jala macai do rohanami ala somoni haji ni partinawan kami saibering jala tahata mahami ali Tuhan sahapon tu rohanami apul-apul na sumurung nasian hatami asa manahan jala manoktong ha porsyon nami di hagugotonon di hilalahodo ali Tuhan nadokdokon
nang mangonai tuhami alanong gabicol maho humokop hami. Ipe pakilalahon matuhami namarsak jalan namarilu iluon apulapul mi dohon hajono mi asadaputan gogo hami marsitiopo tuho si Pangulo hami. Amen. Hamo kadongan na hinahulongan di bagasan goar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Hata ni dibata nagabi ojahan parpumata. Adorang sota pasahat na tua na tahahulungion tuinganan parsatok kinoni. Wenet hami masian 2 Timoteus 4 sian ayat 7 ayat 7. 2 Timoteus 4 ayat 7 songono matar surat isi. Nunga hupasidung paraloan nadinggani. Nunga hupa ujung parlojongaki ramot hubain hapor siauli ima sahatna. Hama kadongan na hinahulongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Adong do jorma nabisuk mandokon songonon. Hidup ini adalah sebuah perlombaan. Tidak pada ibana perlombaan artinya bahwa segala sesuatu dalam hidup ini tidak dapat berjalan sesuai dengan keinginan kita kalau tidak diperjuangkan. Nenggohonota bahwa dan mungkin roh akan nadinggan molo selalu taulahon nadinggan. Harun nadinggape niulahon maradopon sasahala boido roh akan nasulinggan di bagasan kiguluita masa di bagasan kiguluita. Nenggohonota bahwa kita harus berjuang menjalani kehidupan ini karena hidup ini berawal dari kelahiran dan akan berujung dengan kematian. Jadi ujung ni ngoluta di tonga-tonga di Portibion parlojongan perlombaan ni sasitonga satu finish ima amatea. Alani ini ngomonoku dihita di bagasan tikion. Kubigi umur ni bapak udah kon 22 tahun mak. 82 tahun bukan umur yang singkat. Jalara mungkin kita mandokon mulubui pehita sarupa umurta somon ibana ngamo ya teh itu hani. Walau perpesan ini takas komandokon umur manusia hanya 60-70 tahun 80 tahun itu pasu-pasu itu hani di mardongan dohot ragam yakana hacit dohot ragam yakka nasoringgan marhide-hide hahi pason di pangatan. Nah takas dohonoku salin hutada bapak udaon kipas do pamatangna alai mungkin nahurang parginigan na do alai terus do di pala-pala ibana molo namar kunyai denggado saledemon. Alani ido huenet kami hatani debata di bagasan tikyon bapak udaon nunga di pasidung ibana paraloan perlombaan di dalam hidupnya berlomba-lomba ibana marlojongi ibana madalani akan hari-hari di bagasan ngoluna di bagasan tikyon nunga talokon ramot di bain ibana kaposioni sahat ujungna di bagasan kaposioni ibana mate rapon Tuhanna. Terakhir sahat barita tua mandokon bahwa rikot matlepon ninang tumedan asa marulon nabadia babaudon nina ubg terakhir nungabar dalam marulon nabadia agak hibas ubereng nang muda di garida husuk kun boha kabar muna muda au sehat do ale mulu babaudam dan boy somena surang hibas pamatangna ulah dijaya nama udam nina ale ipe tarokon moyate mali Tuhan boy diurus ibana ragamnya kasahid namarkat tisoring masa di bagasan nguluna sahat tikyon sahat ibana umur 82 tahun pasu-pasu nagodang duit siat ibana ade nangudaku unang alabar jolo babaudan non todokoko arapak mawan non nimu dan songoni ikon margogo doho ikon di bagasan semangat doho laho marmudu-mudu pinopamu ingon tali ide ngoholoku bolo kapiring pejol mamate ngasal ku di ibana dan anong be persoalan di ibana sonari tu hamu pinokang na dong kirim rohanami siya tonga-tonga di hulia lampat roh kamu maholong roh kamu na tunang muda nangyon asalam gajang umur na malang hape na budaon mo hubering marmingkui haru so kena mau pi mana jongjong mula nga maridik marari kamis marpenieli disuka-suka ibana do turus ro maddohoti barbungan di tonga-tonga di hulia tangyang nabi tu sudi hamu pinokang na marang di dia pe hamu maringana di kon lobi siani manian ha porsion 6 ha porsion muna lobi sen ha porsion na to ringgas na to manian hamu namar kudian odo tangyang nami sonari dohorong nami nunga di pasidung udaon dengan
haporsyon na pe ramot di bayan ibana sonarigang tatangisi de di bagasan arsa miroha anay di bagasan nas miroha mahita paporhaton ibana lapatan na dan ayon nabe na haciti dan ayon nabe jarum suntik na margati-gati roto pamatang na sonari nunga maras miroha ibana dohot Tuhani say dia puli di bata mahita saluhut na mo hidahami do Tuhan nunga jumolo porhat akadongan nami akan hinahulungan ni rohanami jumulo borhat sian hasianganon ada ni parsirangon ni hamatian tutu Tuhan dan terdok kami boy kami marlas ni roha di bagasan suri aka namasai alai ada ni hulung ni rohanami maradokon keluarga na jumulo borhati sipata tumatangis marsak rohami ale pos rohanami Tuhan molohuingot kami hatami tamandok manangisi na mati di bagasan Tuhani nungarap dohot ho ibana di surgo hasonangani sonari terlumobi tunatutua nami opung yuda siburian di bagasan tikion ali Tuhan huati doko kami do somotia parsitutuan na saliling mangulu di namar Tuhani bahkan Tuhan dinahurang hibas pepamatangna disuka-suka ibana Tuhan lahu pomot tu bagas jorohi marsoba memuji guaruni posto rohanami Tuhan nungamate ibana di bagasan haporsiona dan nungarap dohot mo ibana sonari di surgo hasonangani sudi pinopar ni na tua namion terlumobi tuna muda nami opung yuda boru Tuhan pasu-pasu rahmoti ibana mungkin Tuhan dan tado ibana sudi naga besi pikiran na di bagasan tikion merosa tokin nari pataron nami bake ni aman namion Tuhan dalam disima Tuhan dihilala ibana dan rakbe na tua namion aman namion rak parsauran dohot nasida Alani Tuhan mula di bagasan roha yang kehilangan kesepian na tuatunanyon alam nga porhat amanami na salilingon gabi donganna madalanya ka ari-ari ni nguluna say homa mga puli jalan manabay hulong ni roha tua kapinoparna asalam turinggas na lam girgir na maparrohahon patuduhon holong na tuina namyon poos na rohanami Tuhan marang didia pe pinopar ni na tuatunanyon maringanan nadong di hutan namyon doon nadong di tanopar sirahani say debatama na madjagay dyan ang mga ramoti na sida nang Tuhan moro di bagasan tikyon di hele-hele doon Panginoon namin moro doon may Tuhan pinopar ni natuto namyon naso na po ang anak manang puro pe dito nga to nga ni pagsauran na sida ali Tuhan marpanatak mahosya dulog habariyaw ni di botohodo Tuhan suli agatangiang Pangiduan nasida nangakausaha pe Tuhan na dipatupa nasida asa angkiat dipaloas jala para si roha di bata lahu mangalehon silas ni rohai dito nga ni pargoluan nasida ali Tuhan marsada ni roha kami tuho marpanatak maho dila para si roha maho dopa nasida say magira ma Tuhan lehono mudi nasida asa boy nasida di anak manang borupe dito nga ni parsauran nasida kangi homa Tuhan kang yang ilihilit nami nang tulong nari pe Tuhan pinopar ni na tuto namion nga sodakotan roka posto rohanami di bata patuduhoni di bagasan tikina asalam sikop rohani keluarga nami las di rohanami lau puji pasanga pokok mulai di Tuhan di bagasan tikon satu kinari ning pataron nami bakit yaman namion tuinganang parsatok kinoning say homa mga puli kami saluhutna di bagasan ko na anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiat kami tuho amin mari mahita lo asau asalau tu Yesusku tunadao asa di lambung naaw asa di lambung naaw laho bongot ola nion rodi saliling-nililing na amen mari di mahita tatutuk mabatang mari di sa nomor bukit 125
yao. Ay di patupa do halwaon, pahalwa ko pa di Jesus anak na. Parihot ahong ibahin dosa naso tarbahin balwaaw. Nomor BPD 210 Sia Laguna Isedo ale aleta Isedo ale aleta na soolo mubay Isedo ale aleta na soolo mubay Ale ale na sumurong imatuhan Jesusi Ale ale na sumurong imatuhan Jesusi Ay torope ale ale na dihasya nganon sa luhuk na masadi mulo mate dagingon Ay torope ale ale na dihasya nganon sa luhuk na imasadi mulo mate dagingon Martangyang mahita Ali Tuhan Yesus Tuhan nami mardongan arsa dohot habot ni roha do jongjong hami nuaing dilabung tanoman nangangangon laho pasahaton dongan namion tutano paredean na paimaro arim na balgay di idahodo hami nuaing
jala dihilala rohamdo arsa doho do ni rohanami papos marohanami disi tata masudi akan natininggal honi dongan namion pasaut ma dinasida bagabagam pabawa hodo aman yaka natading maetek jala pangodian diaka namabalu tung hodo haposan yaka rohanami apuli pargogoy jala parbadiay mahami akan natinggal dope dinarupon asa tarpabongot ho hami sogod gihasusuda ni bohal nami tu banua gijangi amen. Ale Victor Siburian siantano do parmulaan ni dagingmu ikon mula ki jolo gabetano alay Tuhan debata namano paho doho Tuhan Yesus Kristus nama kokok ho doho todi porbadia nama jauh hurianai Tuhan nguluan nasora suda ima mangaramoti ho paimaro ari parpudi ari haheheon nabalgai amen. Takas do huboto na mangulu do si panguluahu jala ibana parpudi jongjong di atas orbuk jala ia malake hulik-kulikon jala malua ahu sian sibukon idao kuma debata ahu sadiri matutu marnida ibana gabe hatu oku amen. Marede mahita Marede sen nomor bukeli 370 do muse pamatakon do muse pamatakon sian tanomanon do muse pamatakon sian tanomanon suang mangolu bahenon ni tuhaku haleluya haleluya suang mangolu bahenon ni tuhaku haleluya haleluya. Upasatami matiki itu keluarga madabutano di bagasan ha porsion natangma. Mapar pungata rak mandok mahita ditangyang hato patay ale amanami dari bonagijang saya binarbadia makuarmu saya Roma harajonmu saya sarmalomo roham di banotongon songon dari bonagijang leon matuhami sadaron hanguluan sapari leon sama dosanami songon panesanami didosa didongan namar dosa tuhami unak kami tugihon tu pangunjunan badua mahami sian pangago ay hodon napuna harajaon dohot hagugohon roh dia sangapon salilin na amen. Didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata amata dohot parsaurani toti porbadia mahita sasudena amen. Marede mahita Sai masih parida anona poserai dung sahat bela kana tuhaso nangani tuhaso nangani tuhaso nangani dung sahat bela kana tuhaso nangani tuhaso nangani tuhaso Upasatami matiki tupai dua ni hasuton laho mandok hata di parpungata sadarion. Dinang sipul ulat ta di ulan sarimato ni damang parsunanon borhat siya tong taon ibagas nami laman dapoton tano pastakunin
ni Bapa udan damangon. Alani daktar balos samu. Akadiga di basamu na pataruhon jala be kamu de hata hanguluat tu hami tarmu bi keluarga. Asa mangulu ha persen nami jala dirga si majung nami lawa mandok molate na pasatu saluk na kadiga hata ni bata. Alani amang nami mol tungpe kita maserang toni perpadananon. Saya tu hata manungani kita pajulot satu bagas tabi. Alani dok kami molate meta saluk na molate ma. Dok tulau lat ba. Nami sesuai nang dipadohan nami raja nami. Dung tapataruhon damangon tu tarupas tokenani tu perpadanan tu bagas tu hita tarmusal saluna mulu nami taru istimewa mahamu tulang nami panggabian so inang hula-hula panggabian so ni mahatawa nami.